I krećemo, ljudi moji dragi. E, da malo cepamo opet Gran Turismo, da razvalimo sve sa Toyotom, jebi ga, mora tako, jer Toyota je zakon, pa možemo polako. Samo da javimo, ljudi, da smo live. E, možda se krene. I počinjemo polako. Traction control, to je ok, znači. Zagrevamo se malo, malo se zagrevamo, jebi ga. E, može polako. Da, rokamo sa Toyotom, znači Toyota je zakon. E, idemo, sine. Samo gas. Tako, sine. Opava to. Malo zevam sa strane. Samo trenutak. Daćemo ga ovako. I cepamo. To je to, može znači. Da osvetlamo obraz Toyotice. Ajmo se, kroz driftić malo, tako je bre. Idemo. Tako je bre. Ne daj se Toyotice legendu, znači nače se. Gde će te je MT-Familio? Tako je, vre, izlači bre, to je to. I kako kažu, Toyota razvaljuje protivnike. Ajmo se. Pozdrav imenjače moje legendo, kako je brate? Dobrodošao imenjače legendo. Ajmo sine. Kako se vidi zvuk, slika, je li sve okej? Opa bata. Kroz drift. Jedemo, bato, tako, samo pun gas. Ajde, jebem ti sve. Dobro je, brate, drago mi je da jeste. Ovo je sa PS4, da. Preko El Gato. A večer je bio sa kompa direktno. Ako je, bre. Jebim kevu danas. Op, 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 drž ga. To je to. Uf, uf. Beži, bre, s puta. Ide Toyota ljuta. Oj, ovaj brz, majke, mu ga nabijem. Beži u pičku, mater, jebem ti, mater. Koči jebem ti. Dobre. Ovdje ispred nas Kobra i šta je ovo, verovatno BMW. Ajmo sine, kroz drift ispravlja ga, tako je bre. Ajde bre, prestignemo ove bušmanine u pičku materine, jebem ti. Oči. Dobro je, dobro je, ajde izlači ga, tako je bre Toyotice bre, jebim kevu bre. Toyota razvaljuje brate, znači ovaj model oduševljen sam ono, jebe nano nanino. Znači sam ne mogu da verujem koliko dobro ide. Toyota SFR Racing valjda. Ili FSR, mislim da je SFR. Ajde bre, beži bre tamo bre. Evo, pretekli smo i nekog Lexusa. Ohoho. Eto, kurca. Ajde, beži iz trave jebe, MT-Familio. E, sad imamo Corvette ispred mene, bit će zajebano. Ali imamo još cela dva kruga, tako da... Dobro, ovi su dole iza. Corvette, Corvette. Beži jebe, MT-Familio. Dobre, napravac delji Corvette-u, pa to je dobre sine, vrh. Odu u blato, eto mojega. Dobre. Ajmo. Tako je, vre sine, vrh. Idemo u blatici. Ne bre, u travu, jebem ti. Moram posle vidim poruku, brate, ne mogu da vidim istovremeno. Malo pogledam i ovde u kurac, iz krvine. Op, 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 op. Ovo sad ne je zbog poruke. Ovo je sad zbog neznanja. Leći modere na pravac, brš. Ovo je neki drugi, ovo nije Toyota, šta je bre ovo? Ovo neko ludilo je, evo. Lakav auto jebem. Ovo nije fair. Nismo iste klase. Ajde bre gas. Lala, ovaj me za petama. Opa bato. Idemo sine. Tako je bre. Lala, ovaj govnjar tu. Zapetamo mi je, znači. Ajde. Pa jedi govno jebi. Aj kurac, ne možeš ti po krivinama mi pratiš. Lala, ovaj govnjara neki bušmanin ono. Ajde bre, izlači to bre. Ne, u travu kusili smo prošle godine, ajde u pičku materinu. Lala, ovaj govnjar tu. Jebem u oca. Ajde bre, izlači to bre. Tako je, bre, Toyotice, bre. Lele, da li ćemo biti prvi ili ne, pitanje je sada. Lele, ovaj kide na pravac, znači. Tako da ga blokiramo nekako. Lele, zajebano, ajde gas, bre. Jebem ti. Ću se priznojim. Ajde, bre, izlači to, bre. Lele, jebo ti lebac. Ajde, Toyoto, molim te. Lele, za malo da izleti. Mora, kažem, u ovom souzaču Toyota da upali klimu. Ti pocrkamo od žege, jebemo mu familiju. Ajde! Ajde! To, bre, sine, bre, vrh, bre. To je taj rad, bre. Ekstre. Lele, vrh. Aj, hvala, brate moji. I ti si isto. Aj, sad možda zapalimo cigaru u miru, uf. Ripnuo mi pritisak od ovog što me prati, šta je ovo, FT1, neki koncept, jebi ga, nije fair. Jebem ti sve. Se okrepimo malo s nikotinom. Idemo na next. Toyota sjedu leči, tri prisputava, kondilom i oteruje. Tako je, bre, da smo prvi, bre. Onaj napravac, brate, jebu mi nanu. Evo, ostala mi ovdje još jedna trka da vidimo šta je ovo sad. Isto Toyota, naravno. SFR Racing, to je to, batice. Da penemo malo i kafu, jebi ga. Sad ću srknem koseljak. Mora se čuje, jebi ga. Tako je, bre, motorčić je malo da... Aj, prijatno, brate moji, pa se čujemo. Hvala što si podržao. Živio, bratac. Idemo na start. Ajmo, sine, samo gas. Tako je, bre. Ajmo, ajmo, ne da si guraš, jebem ti familiju, gle. To jebem ti mater. Ajde, bre, vozi to govno, jebem. Idemo gas. Tako je, bre, Toyotice, bre, jebim kevu danas, bre. Lele, da li sam dobro, dobro je. Tako je, kroz drift ga izlači, to je to. Idemo. Ajde, bre, makni se ovo. Šta je ovo, Supra. Koči, jebem ti sve. Koči, bre. Ajde, izlači. Lele, u pičku materinu, jebem ti familiju. Ajmo, sine, ajmo gas. Ajmo gas, bre, ne u travu, bre, jedi govna. Ajde, sad pretekni ove govnjare kad se tu sjebali. Tako je, bre, sine, bre. Vrh. Jedan. Lalo kid ova Toyota, čoveče, jebe nano. Toyota SFR Racing. To je taj rad. Kaže, kupi Toyota sada i naći ćete domaćice mlada, jebi. Ajmo ga se. Tako je, sine. Koči jebem ti sve. Lale. Pojebem ti familiju. Nisam dobro kočio, to je kasno. Ajmo, sine. Ajmo, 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 ajmo. Ne se guraj. Ajde, ajde, izlači to. Dobre, lele. Ajmo kroz drift izlači. Jebate ti mater. Ajmo, ajmo ga se. Tako si ne. Idemo, roki samo. Koči jebem ti familiju. Dobro, ovaj je bio tu pa sam udario njega. Ovo me zaostavi inače. Odo ja u livadu tri put jebi ga. Idemo sine. Lala. Lala odu kurac. Lala opet nisam kučio dobro. Jedi govno jebem ti familiju. Ali sreći po ova Toyota volku brzo i ono. Idemo se. Ajmo bre, ajmo ga smo. Šta je bro? Koči! Idemo sine. Samo jedan trenutak, pauzica. Samo trenutak. E, mislim da možemo sada da nastavimo bato. Ajmo gas, ajmo po gasu. Malo koči, dobre, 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 dobre. Lele, evo ga ovaj, znači Dodge Viper sad me juri, eto mojega. Ovo nije fair, jebi ga, prestignem sve odakle se pojave i brzi, lele, znači. Sad do kurca. Koči jebem ti familiju usta. Dobre, dobre, dobre. Lale ne, dobre. Uf, za malo. Ajmo sine, ajmo po gasu. Koči, koči. Izlači ga, izlači ga, tako je vre. Vr. Ajmo se. Gas. Idemo. Ajmo, izlači to. Jeboti levac. Lale, kasno sam kočio, lale u pičku materinu, jedi govna. Pojebem ti, familiju, ti jebe. Lale, da li ću stignem ovog govnjara sad, jao majku mu jebem, znači. Ja mamu ti jebem. Dodge Viper. Dakle se pom pojavi u pičku materinu. Ajmo. Ajmo ga sine, ajmo ga sine. Zajebancija, znači. Sad sam se dobro zaleteo, znači otpor vazduha, dobre sine, vrk. Ajmo, ne smemo da dozvolimo ovom govnjaru da nas pretekne. Ajde bre. Sad kad smo mu ga dali, jebi ga, ajde. Idemo sine, samo gas, samo rokoj batici. Tako je bre moja omiljena stvar, zaštitna. Može. Da me bodri ovdje dok strkam svojim gumljarom. Lale, izlete, lale. Jao mamu ti jebem. Ne. Evo ga ovaj gumnjar tu, familiju mu jebem, znači. Jebem ga usta da ga jebem. Ajde bre, Toyotice, ne daj se bre. Ajmo sjebemo ove gumnjare bre. Idemo gas, ajmo gas. Zajebano sine. Lala, evo ga dođe. Lala, valjda me neće stigne. Nemoj me stigneš, molim te. Lala, ajde. Ajde bre gas. Dobro je, evo te, znači. Gas. Dobro je čovječe. Lale, dobro je znači. Jebem ti. Zajebanci. Čovječe. Lala, dobro znači. Idemo Japan Sports Meeting. Ajde provamo sad, tu smo bili s srebro, ajde provamo sad s Toyotom opet. Idemo sine. Ajmo, ne damo se. Da, proverimo, znači, trakcija je isključena, dobro, to nam treba. Može. Idemo po gasu. Mislim, žemo je. Tako je bre, Toyotice bre, jebi kevu bre svima noći. Što volimo ova instrumentalova muzikeca bre, znači. и сверка opasna. Ajmo, izlači, izlači, tako je. Idemo gotovo. Tako je bre, do same ivice bre, to je taj rad bre, sine. Vrh. Bravo za Toyota, a bravo i za mene. Jer Toyota ne ide sama, jel tako, tako je. Mnogi su ih hteli, ja je nisam dao, jel tako, tako je. Ajde bre, izlači se odatle, pička ti matrina. Dobre, dobre, dobre. Ajmo, ajmo. Idemo. Rokaj se mi. Šta je ovo? Dobro je, dobro je. Toyota Rules. Beži u pizdu materinu, jebog ti lebac ti jebog. Ajmo ga se. Zajebancija. Ovaljić istegnemo i imamo još, znači. Samo gasine. Jebem ti sve. Ajde bre, izlači to. Dobre. Ajde. Tako je bre. Vr. Konačno smo prvi. Sad ostanemo smireni. Do kraja trke i to je to. Ajmo tu otici. Izlači ga, tako je. To je taj rad. To je taj rad. Idemo po gasu. Gas. Ekstra muzikica, stvarno vrh. Ne! Dobro je, bar nisam udarao u zid. Ajmo sine, ajmo sine! Jebem. Dobre, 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 dobre. Koči jebem ti. Ajde. Zajebancija. Lale kasno koči, Lale jebem ti familiju, pička. Al se zakucak znači kao nenormalno. To je jebem ti familiju. Al sreću pa smo daleko. Ajmo se ne. Nadaj se. Ajmo, još krug i po, ajmo, ajmo. Nema pada koncentracije. Zbog inicijacije. Al, Kenja mi je. Ajde bre gas. Dobre, svi su daleko. Nema zime, samo da odvozimo još da se raskucamo negdje mnogo i to je to. I onda nema greške. Ajde bre izvlači. Tako je sine. Tako je batice. Ajmo. To je taj rad. Oči jebem ti lebac. Dobre, dobro smo skrenuli, dobro smo skrenuli. Ajde, sad malo, tako, pomalo gas. Da ne izdriftuje mnogo, jer zadnja vuče. Mora, pazimo. Idemo sine, idemo roki jebate. To je taj rad, batici. E, pljeskavicu s krame je bolja nego dijamant na dame je vidio. Dobre, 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 gas. Izlači ga se ne. Ajmo, meši s neki brat na vežbu. Za malo. Ajde, izloči, izloči, tako je. Dobro, izvukli smo sve fullu. Tako je bre, tako je bre, ajmo gas. Ajmo gas. E, najbolji krug, to je taj rad bre, sine bre, vrh. Vrhunski znači. Vr. Preznali smo se u pečku u materinu. A sad se zapali jebiga. Da čurnemo. Dobili smo i prize money. Idemo još jednu ili možda još dve trke. E, kaže Nox Trubaduri jebiga. Prvi smo. Lelove neke zajebane krivenčine ovde, znači zajebancija teška. Jer ko rano rani jede pečeni plovani. Jel tako, tako je. Malo tu i tamo izrecite mi po neki stih sa mog kanala, naravno. To je moj stih, tako da što da ga ne recite mu. Tako je bre da čujem ovaj zvuk bre, lep gasa jebi ga, to je taj rad. Dobre. Traction isključeno. Idemo. Kako li će ovo zajebana staza bude sad jedinje? Ajmo se. Samo gas. Samo gas za dobar stas, jebi ga. Lele koči, jebem ti udari ovog govnjana. Tu jebem ti familiju. Ajmo. Toyota rules. SFR i dere sve protivnike, naravno. Ajmo, ajmo, izlači, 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 ajde. Dobre, dobre, dobre. Ali ću udarimo ovu staru Supru. Mada isto Toyota, neće je vredimo. Tako je, preko same ivice. Lajale koja gužva se napravi, čoveč. Ko na pijaci je, BMT. Ajmo, sine, ajmo, sine. Oči je, BMT, sve. U zadnjem momentu. Idemo, bac. Idemo, rokaj ga po gasu. Ćao. Oči. Dobre, izvukli smo se. Aj sad gas. Idemo. Samo gas za dobar glas i za Stasijevije. Baš ovdje ima neka žestoka krvena. Jeste. Dobro sam se setio staze. Opa, malo driftići. Ajmo, evo ga Skyline. Tako je, samo gas bre, sine bre, vrk. Oči MT Familio. Lala kako smo dobro ušli u krvenu, ovo je savršenstvo, znači. Šta je ispred mene? Supra i Honda NSX, ili Corvette NSX. Vrate, odrao sam ih za sve pare, znači. Beži jebe MT mater. Da se tretiš tu kad ne znaš da voziš, jebi ga. Ajde Gaspre. Tako se, vrh. Idemo. Rokaj ga. Odlično. Do same granice, tako je. Ekstra smo ga odvozili, znači vrh. Prva liga. E, sad sam kasno zakočio. Znao se, ej jedi govna, jebem ti lebac. Dobre, još su daleko, nije strašno. Idemo se ne. Tako je bre, sine bre, gas. Da, evo već. Znači na kraju drugog kruga, to jest na polovini drugog kruga mi smo već prvi, znači carski. Ova Toyota jebe nanu naninu, znači koja je napravio alalna Toyota. Kid out, znači. Ide dobro u krivine, znači brz na pravcu, ono ekstra, znači mašinica sklopljena ono za sve pare. Znači vrh. Svaka čast koja je projektovao ovaj auto. Koči, koči! Jebi ga, sad sam prvi pomalo ono kao... Kenjam. Jem govna. Ajde, ajde, ajde. Dobre, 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 dobre. Izvlači ga, tako je, sada imamo malo bolje vreme. Ajde. Ne izdaj me sada kad nam je Toyota još te mlada. Op, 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 op. I malo zelena trava doma mog, što bi rekao Bora Čorba. Sad smo dobro skrenuli. I možda uzimo da imamo cigare. Ko se puši u pikslu i gori onako na brzno, jevi ga. Kad uzim cigaru, ovo to ide još bolje. Oči jebem ti. Dobre, dobre, dobre. Ajde izlačite, tako. To je taj radi. Taman pravac, imamo vreme da ostavimo cigaru. Tako se. Vr! Ajmo gas! Oh, gas, gas za sve nas i za spas. Ajde bre, sine bre. Imamo još cela dva kruga, četvrti i peti, jebi ga. Idemo sine, rokaj. Znači sad nam je najbolje vreme, znači. Upalio klimu u Toyota, jebi ga i sad odmah, ono prijatnije. Da se neko vozač užege, jebi ga. Ili eventualno da otvori prozore, nego će ga ubije promaje. Ajmo sine. To je taj rabac. Vr! Jedi govno je MT-Familio uspio. Dobre, dobre. Kje po mene. Imamo sreće što smo daleko, inače kakve kurece. Ovakve greške ne smeju da se dešavaju, znači. Tako, Toyotice moja draga. Daš gas, protivnik ne stane bez traga. Oči. Ajmo izlačiti u krivinu, tako. Odlično, sine, odlično. Idemo. Dobre, dobre. Idemo još jedan krug. sad treba da odvozimo maestralno i da napravimo najbolje vreme. Ajde, pokušat ćemo, jebi ga. Ajmo se. Ajmo. Tata Toyota. Ne jebem ti mater kurac od najbolje vremena, nema ništa. Eda ti jebem sve proklizani auto. Jebi ga, mnogo sam teo. Ne, veze, zadovoljan sam. Ipak smo opravdali naslov ovog streama. Toyota razvaljuje protivnike. I stvarno ih je razvalila. Čak i uz moju ne tako savršenu vožnju. Ajmo sine, ajmo gas. To je taj red. Ler joystick mi se oznaje, znači. Oči je MT-Familio. Opet ode u travu i u blato. Eto, kurca. Imam sreću što su daleko, znači. Jebi. Nije loše, nije loše. Ajmo. Sad već zemamo sa strane i jebi ga. Gledamo poruke malo na laptopu. Ali dobro. Ne veze, sad nema strašno. Sad smo već odavno prvi, tako da ne mogu ni da nastignu jebi ga. Ono, mogli bi da damo, znači toliko smo ih pristigli da bi mogli majmunu da damo sad volane i opet bi bili prvi. Jebi ga. Ali bukvalno majmunu, ono. Da skače za volan, onako. I ušovi kroz cilj, jebi ga. Tako da nema strašno. E, to je taj rad, batice. To je taj rad, znači, vre. Ekstra. Evo vidite koliko smo ih odrali. Toyota, SFR i moj nick Trubaduri32, znači prvi smo. Nema greške. Evo i daily workout completed taman u follow, znači carski čovječ, sad će dobijemo, ajde dobijemo neka moćna kola koje već nemamo. Moje dobijemo samo neka koje imamo, to je bez veze, daj nešto što nemamo. Šta je ovo, da li imamo ovo, da li nemamo, pičku materiju. Mislim da ovo nemamo, može, ne, žalim se. Kaže, za dobru svinju nema loše pomije, tako da sve je u fullu. I sad možda snimimo, znači... progres. I to bi bilo to, dragi moji. Zapratite naravno moj Twitch kanal twitch.tv Trubaduri32, zapratite moj LP kanal, takođe bit će na YouTube klip, tako da ono, bacite obavezno sub, znači mi vaša podrška i hvala na tome. Budite mi dobri, živi i zdravi i naravno gledamo se vrlo brzo u sledećem streamu, drugari moji. Ćao, drugari moji.